Es parti di múzika di Big Zee ki bu tirmina di obi sa tra txeu pulémika. Ora viva pesoal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito, inscreve. E oji sima dja odja nu sen fala di Big Zee Patronato ku si novu tema ki da nomi di Pa Mi É Normal featuring Loreta KBA. Dipôs di saída di es múzika alguns pesoa ten komentadu ta fla ma é ofende pesoas di Fogo. Big Zee faze un komunikadu na se redi sosial undi ki el ta splika i el ta fla ma se intenson nunka ka foi ofende pesoas di Fogo. Houve até vereador di kultura di Fogo ki kumenta sobri es atitudi di Big Zee nes múzika i el ta faze un komentáriu la. Big Zee tanbe faze un vídiu ta fala sobri isu. Fla ma ma Big Zee nes múzika ofende pesoas di Fogo, N ka ta atxa, mi N ka ta atxa. Si bu fla talvês ma e ofende Minis ou Manuela ou Carla, até ki ki N pode da-u razon, mas kel-li é tema pa otus vídius, ok? Odja kuzê ki Big Zee fala a respeito di es tema. Bom dia, bom dia ou boa tarde, ka ta importa hora ki bu sta odjan. N faze es vídeo li pa mi fala sobri kel múzika Pa Mi É Normal ki dipôs di splikason inda mesmu asin sta pesoas ki sa ta da ma ka sa ta obi i ma ka sa ta intende. Kel múzika Pa Mi É Normal múzika múzika ka ten nada a ver ku ku peoples di Fogo, múzika ka ten nada a ver ku algen di Fogo mesmu. Pamodi N faze un múzika ki txoma Ken ki é más dodu ki mi. Própi nómi di múzika ta fla dodu, má N ka limia nun párti di fogu na kel na kel múzika. Un múzika ki ten aver ku dodu, ki mi N fla ma nha kabésa ma mi é dodu. N ka limia nun óra, N ka limia ningen di fogu. I si mi N sa ta atxa ma pesoas di fogu é dodu, nton ami é mutu más dodu ki pesoas di fogu. Pamodi pesoas di txeu pesoas ka sabe ma ami N ten ami N ten sangi di fogu. É, mi nha avó. E é pa ladu fogu ki nu ben. Nton, otomatikamenti mi tanbe mi é di fogu i mi é inposível, é inposível pa N faze un múzika pa N falta fogu. Imajina tudu undi ku undi ki dja N anda ti ki N txiga li i oji pa mi N panta pa N fala mal di pesoas di fogu, sabendu ki un dus primeru ilha ki N bai foi fogu i 3 anu dja N ba kanta na fogu i senpri es resebe-m ku amor i ku tudu mas pa mi N abri nha boka pa N falta pesoas di fogu. Rapaz dja fazi som ta koban ta faltan ta fala mal di nha pessoa Rapaz di área di mesmu área ki mi di trabadju nunka nka abri boka pa nkanta pa nfaltas Ago nta ben fazi un múzika ki ten a ver ku ku fogu pa falta pessoas di fogu ki ka ten nada ki ka faze nada nunka Kela ka ten kabimentu mo ki é possível isu bai kela ka ten kabimentu i tanbe sinhor variador gosi é mi ku bo. Primeru lugar sinhor vereador debe ser nunka ka obi hip hop pamodi pa sinhor vereador pa fla kuza ki vereador fla la so pa N lé mensajen ki ki sinhor vereador fla ok el fla kal des ki é midjor ki algen di fogu ninhun ka bali es ta xinga otus rasa nos di fogu ki ta fika ku fama di dodu. Basta el ba kualker rua di Praia el ta atxa munti el ta atxa munti dodu na rua. Basta N bai kualker rua di Praia. Un variador ta fala isu. Basta N bai kualker rua di Praia N ta atxa dodu. Bo nton bu sa ta falta nos di Praia, mas ami N ka falta ningen di Fogu. Un variador, bo divia staba xintadu, bu divia staba xintadu la na Kamara. ta faze orsamentu di stadu i pa bu sabe modi ku modi ki bu ta djuda pesoas di Fogu. Pamodi Fogu ten 40 mil abitantis. Ten várius tipus di difikuldadi la. Pamodi ten kriansas. Ok, sô un izénplu. A poku ténpu li i un kriansa pode fla pamodi idadi inda é poku di Diamantinu. Kai di bisikileta tive ki ivakuadu pa Praia pa ben djobe tratamentu pamodi Fogo sta ka ten kondisons médiku pa isu. I mi N staba la ta da nha ajuda la na ospital, ta faze tudu kel ki é pusível. Sinhor vereador, N kria sabeba si sinhor tanbe staba la na ospital di Praia ta da ajuda ou sinhor manda algun tipu di ajuda finanseru pa djuda Diamantinu ou pa ivakuason pa ba konsulta. Mas pa nho kel-li é normal, né? Nhu ka, nhu ka faze nada pa, pa kel jóven até oji. Mas bu sta más preokupadu ku nha létra di múzika ki ka ten nada a ver ku algen di Fogu. É mutu tristi isu, é mutu tristi mésmu. Anu pasadu i en termus di, di anu agríkola nhos poi ma, ma. Ma na Fogo, ma ano agrícola foi médio. Enquanto que muitos agricultores lá no Fogo que têm saneamento básico para coisas de água, para tratamento, para para investir na agricultura, mas que lá, senhor vereador, que se preocupar com o para job, para saber quem é com quem é que pode ajuda. Horas que nós recebemos ajuda interno e externo, também nunca se preocupar com com ajuda pessoas de fogo, mas sempre se preocupar com a letra de música de hip hop. Tá entendendo? Que é muito triste, mo que é possível, mo que é possível isso. Ninguém queria nem estar ali a fazer esse vídeo, mas obrigamos a fazer esse vídeo para uma pessoa, vereador, que o povo te escolhe para pôr na poder, na câmara, para jurar o povo, para solucionar problemas, também entra em conflito, também manda mensagem de que ela, também faz um comentário de que ela para um rapper, a mim, que minhas músicas, desde que canto, não começa a cantar música até hoje, as músicas, por forma salva muito alguém, jura muito alguém para morrer, minhas músicas não está fazendo, é para tocar no coração, é para fazer pessoas para pensar, outros te chora de tristeza, outros te chora de alegria com minhas músicas, para morrer está fazendo de coração. E mesmo assim, coisa que o vereador faz, há pessoas que vai que comenta e fala se filho, mas gosta nessa casa, mas se filho que eu ouve Big Z. Ok, se esse filho que ouve Big Z, quem é que crê para ser filho da ouve? Ah, se minhas músicas que tem conteúdo, que tem letra, e quem é mais que você estava ouve? Amor disso, e outras pessoas estão mandando mensagem na minha página, estão mandando mensagem na minha página, tá falando, é um alguém de fogo, que é que tem, mas fogo, pessoas de fogo não tem nada a ver com isso. Eu sou um alguém que faz isso, mas não tem lei para só para meus olhos. Eu falo, a boi burro, vou falar de pessoas de fogo naquele fucking music lá, que está em nenhum lugar para morrer inveja de nosso cor. Morre que é possível uma pessoa tá fazer isso. E para cá mata, eu falo manjaco, com mais uma palavra obscena lá, boca, seu escravo. Faz entender? Um monte. Aquele uma música que me faz que não tem nada a ver, em vez de vereador, vou como vereador, eu devia ser o primeiro a ouvir a música com a cabeça, a para pensar, depois a boa como uma pessoa que público te espelha na ele para morrer, escolheu, para representar-se. Eu devia fazer um vídeo ou então uma publicação bem entendido de música, te explicar para que tive aquele colapso entre praia com fogo para morrer. Se pessoas de fogo chata que reclama que fica, tá falta badios e badios, falta pessoas de fogo, coisas tá fica feio, tá fica, tá fica direito, entende? A mim pode até acabar fogo nunca mais. Aquela para mim tá doendo, para morrer, é uma ilha que me mais gosta e nem tem sangue de fogo. Vou até acabar para morrer, vou vereador, pessoas de lanhos e câmara para morrer, pessoas podem achar, mas falta eles podem fechar a porta, tranquilo. Mas a mim ainda sinto orgulho até hoje para morrer. Tem pessoas dentro do fogo que gostam de mim, que estão ouvindo. E também gosta de hoje, não estava fogo, não está fazendo um show lá no fogo, que o lugar está íntimo para morrer, quer dizer. Para morrer, me sabe respeita tudo alguém. Me sabe dizer quem está fazendo. E pessoas de lá tudo gostam de mim. E é que para morrer que não usa ali que não está perdendo, não faz. Entende? Então é. Acabou pensa, mas. Aliás, quem pensa, mas falta pessoas de fogo. E para explicar hoje. Eu falo assim, para morrer, minha maneira. Eu sou mãe de ouro, para morrer minha maneira. Não tem nada a ver com gente de fogo. Para morrer minha maneira, eu sou mãe de ouro. Para morrer que te importa, essa fama minha é louco. Para morrer a mim que te importa, essa fama minha é louco. De vive vida louca, mo que meio de fogo. De vive vida louca, vida louca, vida louca é um gíria. Para quem que sabe, gíria é palavras que tem inventado. Numa comunidade ou entre pessoas, amigos, por inventar uma palavra para botar usar. Vida louca, que significa vive de loucos, que significa a mim vive louco, ou uma mim salita de alguém pancar, ou uma salita fazer prostituição, ou tá fazer isso, não. Vive, vida louca significa vive sem importa com ninguém. Significa uma mim vive, se não tem dinheiro, não tá gasta para morrer, mim que ganha aquele dinheiro. Se não tem comida, não tá come para morrer, mim que compra aquela comida, não tá come. Por isso que ainda vive sem importa com aquilo que a pessoa está falando. É isso que eu quis mostrar na música. E música é um elogio, mas é que é um elogio claro, que não gosta de fazer uma música para cima Neuza que o Michel Montrone faz para gente de chão. É que aquele tipo de elogio lá, é um elogio mais contido, um elogio mais estratégico. Para morrer, a minha é rapper, a minha é rapper. E minhas músicas é sempre é rimas com código para apanho, para quem é que está mal pensa e que crê pensa também. Tá entendendo? É para morrer isso que me faz naquela música lá. Para morrer minha maneira, essa chama de dor. De vive vida louca, mo que meio de fogo. Não de vive vida louca, mo alguém de fogo. Nunca falando de vive vida louca, mo alguém de fogo. Amor, alguém de fogo. Imagina, fogo é um ilha onde pessoas, mais de pessoas estão na América. Pessoas ki sta na Merka kauverdianus e pessoas di Fogu. Abo nton é es é ki tipu di loku nton? Nton es é loku bunitu nton, es é loku dretu. Pamodi es sta na Merka ta manxe ta trabadja pa tenta ganha pelo menus 40 40 dola pur pur dia, se não me engano, pur dia ou pur hora. Nka sta nka por acaso nka kustuma trabadja. Nha mai ta sta vive na Merka ta sta djuntu ku djentis di Fogu. E mo ki nta ba falta un si mi nha mai algen ki mas nkre na kel mundu li sta na meiu di algen di Fogu ta trabadja ta buska pa nos. Mo ki nta ba falta algen di Fogu? Ha? Nba nba Merka algen di Fogu tratan super dretu. Nba Fogu es tratan super dretu. Es tratan mesmu super dretu dentu di Fogu ki nka ten undi kexa. I nhos atxa ma mi é tãu ingratu pa mi falta djentis Fogu? Ha? Pa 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 tudu kel ki dja N konkista te oji pa mi falta djenti di Fogu é inposivel. Nton, purtantu, nhos faze kel mensajen li txiga tudu kou pamodi e é ka nada fixi kuza ke sa ta pensa, kuza ke sa ta fla. Pamodi fogu é N ta odja kel sena ki ta fladu abo é di fogu abo é di oru. Kel kuza la si pesoas ta fala kel kuza la kela é kuzas ki ben dasdi orijen dasdi antis antigamenti ka ten nada aver ku mi no kela ka ten nada aver ku mi. Nton ka nhos ka nhos ben tenta pui palavras na nha boka ki N ka fla ka nhos ben tenta sukundi senas i skese di tudu kuzas dretu ki mi N faze pamodi un múzika ki N faze pamodi N ten un anu Imajina, N ten un anu ta faze kel albun la, ta pensa na kada detalhi di múzika. Mo ki é pusível si N sta faze un albun undi ki N krê bate rekórdi, undi ki N krê traze algu di novu, algu bunitu, algu puzitivu pa tudu algen. Mo ki é pusível pa mi N straga nha albun ta falta pesoas di fogu ki nunka faze nada? É ka ten kabimentu. Nton, i si N magua pesoas, N ta pidi diskulpa mésmu di korason. É ka foi nha intenson nunka. Pamodi un múzika i múzika ka ten nada a ver ku algen di Fogu. Pamodi múzika ka e ka e ka ten a ver nada ku algen di Fogu. É sô kel un párti la di rima pamodi N gosta di fla ma nos nu ta vive vida loka mo ki nos é di Fogu. Pamodi gentis Fogu ka ten kónta pa algen. Algen pode pâpia kuzê ki es krê ma es ta vive ses vida, es ta kontinua ta trabadja pa es ten kel ki es krê. I pamodi gentis di Fogu ki ta sta na Mérka ki gentis di Fogu ki ta sta na Fogu, N pode fla ma es ta vive dretu pamodi kes ki sta na Mérka sénpri ta labuta, ta manda. I mi N ta atxa ma es ki ta sta na Mérka ma es ta trabadja mutu más di ki kes ki sta na Kámara di Fogu, ok? Nu sta djuntu. N pode até ka ba Festival di Fogu nunka más, até purki mi nunka N ba Festival di Fogu. I gósi dja N intende pamodi ki N ka ba Festival di Fogu, pamodi kel kuza ki sinhor fala la ka ten nada a ver ku nha múzika. Difícil é otu kuza mas whatever. Nu sta djuntu, abraço. Es situason ta lembra-m polémika di Elida Almeida ku Djodje kantu es kanta Rapaz di Praia é sô malandru i munti pesoas tanbê ka intende i seita faita es 2 artista. Ma prontu, Big Zee dja da se opinion sobri es tema i bo, kuzê ki bu atxa di es tema? Hã? Dexa li na kumentáriu i partilha. One love.